Цундела и кӀентий дохьа вай сий дан деза, церан сий деш доцуш, церан дола деш воцуш волу даг дохьа. Нохчийчохь ковид марса яьллачу хенахь денна 50, 70 стаг леш вара. Иштта терахьаш далийна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Меттигерчу пачхьалкхан телеканалехь гайтинчу кхеташонехь цо пайда ийцира статистикех, Украинерчу тӀам тӀехь валарна кхера оьшуш дац аьлла бахьана далош. Кадыровс довзийтина терахьаш иттаза сов ду республикан официалан статистикехь денна лечу нахах довзийтинчул. Денна а бӀаьннашкахь нах ца лер вай аьлла хаттар дина Нохчийчоьнан куьйгалхочо гулбеллачу Ӏедалхошка. Пандеми яьржичхьана Нохчийчохь 2021-чу шеран марсхьокху беттан 29-чохь дӀахьединчу терахьца 15 стаг вара велларг. Бозуш боцчу Оьрсийчоьнан эксперташа билгалдоккхура, Нохчийчоьно ун даьллачех, беллачех далочу терахьашца дуккха а хеттарш дуьсу шайн аьлла. Демографо Ракша Алексейс дӀахьедира, Оьрсийчоьнан дукхахйолчу регионаша беллачех харц хаамаш баржабора аьлла. Коронавирусан статистикехь уггар харц луьйчу кхаа регионна юкъехь къастийнера цо Нохчийчоь. Цу тӀе маскераш юкъараяьккхинчех уггар хьалхара регион яра Нохчийчоь. Ткъа Кадыров Рамзана дуккхаза а дӀахьедира, Нохчийчуьра ковидан хьал тергонехь ду аьлла. Коронавирусана хуьлу баларш хьехо волавелира Кадыров Украинерчу тӀаме хьийсочу божаршна мобилизаци кхайкхинчу юккъехула. Юьхьанца Оьрсийчохь мобилизаци кхайкхича Кадыровс дӀахьедира, Нохчийчоьнах и хьакхалур яц аьлла. Цунах кхетира цо Украинехь тӀом боьдучу заманчохь республико план тӀех кхочийна аьлла. Делахь а тӀаьхьо Нохчийчоьнан урхалхочун пресс-секретаро хаам бира, регионехь мобилизаци юкъаяьккхина яц, Кадыровн дешнаш харц гочдина аьлла. Бакъду, гочдар нийса дара. Кавказ.Реалино масех нохчочо динчу гочдарца дуьстира иза. Нохчийчуьра Украине хьийсабо иштта ницкъахой. Оцу бахьанашца бакъоларъяран структурашкахь белхахойн къоьлла хӀоьттира. И хаамаш тӀечӀагӀбира редакцин хьосташа. Меттигерчу бахархошна мах а ца луш, аьлча а, шайна луш хилла кхаьънаш а ца кхийдош, полицин дакъошкахь болх хила таро ю бохура. Къамел динчара дийцарехь, Ӏедалша дӀаюзу иза белхан меттигаш алсамйовларна дӀадаьккхинера ахчанаш эцар. Лайк хӀоттае кху видеон, яхь йита шайн доттагӀашна, гергарчарна, язло Маршо радион агӀоне Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.